Kuj yog ib hnub kuv mus ntsis ua si no ces kuv xav tham ib qho ntawm no rau peb sawv daws tau, ib qho kuv ntseeg tias yog ib qho kev kawm rau ntawm peb cov tub hluas ntxhais thiab. Kuv tau mus saum lub Facebook no mas kuv pom muaj ib tug me ntxhais tsis paub yog vim yog nws tus hluas nraug tso nws tseg los sis yog vim yog hais tias nws muaj kev nyuaj siab ntawm kaum nws lub, nws yim tib neeg mas nws tau, kuv pom mas tsis tsim nyog ua tab nws kuj los ua lawm thiab. Es nws tau los noj tshuaj mas nws tau tuag lawm, mas yog ib qho kuv xav lawm tias tej txoj kev no mas yog ib txoj kev kom peb tsis tsim nyog ua lawm, yog ib txoj kev kom qub qub lawm. Koj xav tsis thoob koj lam ua txoj kev no mas kuj ua tau yus muab yus txoj sia tso tseg lawm mas yog ib qho kev tu siab heev. Mas kuv los tham li no mas kuv xav tias nej, koj yog ib tug me nyuam ntxhais na, ces koj tus hluas nraug muab koj tso lawm los koj txhob lam mus noj tshuaj zoo li no, mas yus muab yus txoj sia tso tu li no xwb ces kuv xav tias nws tsis muaj qab hau dab tsi lawm. Txawm yog nws tsis muaj hmoo es nws kuj mus yuav txiv los mus yuav rov qab mus yuav poj niam lawm los sis yog nws huv koj tsev tib neeg na, nws ua kev nyuaj siab rau koj no los txhob tias ua lub siab kub kub es koj los muab koj txoj sia tso tseg ua koj mas yog ib qho tsis zoo na. Ces kuv xav hais tias yog kev muaj kev nyuaj siab na mas koj yuav mus nrhiav tus tib neeg kom yuav los pab tau koj thiab nws daws tau koj lub teeb meem. Txhob lam mus muab tej tshuaj ko los noj yog daws tau yus teeb meem, ho nws ko daws tsis tau na. Koj muab qhov tshuaj coj los noj ces koj kawg tuag lawm xwb ces koj daws tsis tau koj qhov teeb meem, ces koj txhob los ua ko lawm. Kuv pom muaj ib tug nkauj muam nws tau ua ko mas kuv xav mas tu siab kawg. Nws kuj xav tsis thoob mas nws kuj los ua tau ib qho kuj tsis tsim nyog ua hlo li lawm. Mas txhob ua li ko na. Yog tias koj muaj kev nyuaj siab no mas koj mus nrog tus uas nws yuav nrog nws tham nws yuav pab tau koj. Txhob mus nrog cov tib neeg nkaum nws yuav pab tau koj tham ces nws yuav mus qhia koj ua tej yam tsis zoo ces ntshe yuav ua kev tsis zoo ntawm koj. Koj mus nrhiav tus tib neeg nkaum nws yuav los pab tau koj, nws yuav qhia tau koj, coj tau koj mus li cas es koj txhob mus yuam kev. Ho ko li mas yog ib qho zoo. Es txhob lam mus muab tej tshuaj coj los de noj ces tuag xwb, tshuaj ces tshuaj xwb mos. Ua cas nej tsis to taub li nej cov me ntxhais na. Kuv yog nej ib tug leej tij xws leej nus na, kuv pom nej ko mas tu siab heev. Nej xav tsis thoob nej tsis paub txog hais tias thaum kuv yus los ciaj los ib tug tib neeg na, yus yog tus muaj hmoo heev tshaj plaws ntawm lub ntiaj teb na, yus li mam muaj hmoo los ua nrog lawv ua ib lub neej ua cas yus xav tsis thoob kiag li, yus tseem muab yus txoj sia tso thiab, mas yog ib qho tsis zoo na, es txhob los ua li ko. Tso tseg, kuv pom nej cov nkauj muam nej los ua txoj kev nim no mas tsis tsim nyog ua hlo li, ua tau ib qho kuv yus cia li muab yus rau noj tshuaj ces yus kawg tuag xwb, tuag tsis daws teeb meem dab tsi, tsis tag sim neej xwb mos. Ua cas tsis to taub li, kuv pom mas kuv pab nej tu siab heev na. Ces kuv nrog nej tham no xwb, zoo siab tias txog hnub ntawm tod es txhob tim muaj peb ib co nkauj muam nws los tau muaj kev nyuaj siab ntawm kaum nws tsev tib neeg, thiab muaj kev nyuaj siab txog ntawm nws tus hlub, muaj kev nyuaj siab txog ntawm kaum nws tus txiv, mas tsis sib haum no mas txhob tim ua lub siab kub kub mas yus muab tshuaj coj los daws yus lub teeb meem ces yus kawg tuag lawm xwb. Es txhob los ua li ntawd, ntawd mas yog ib txoj kev tsis zoo na. Es tso tseg, yog koj muaj kev nyuaj siab no ces yog hais tias koj tus hluas nraug nws tau mus yuav poj niam lawm los tsis ua cas, ua xib txias, muaj tus zoo haj yam yuav tuaj tos ntawm koj, yog yuav koj, yog mus ua lub neej zoo dua, es txhob los ua li ntawd. Yog hais tias koj ho ntawm koj tsev tib neeg muaj kev ua kev nyuaj siab rau koj no los tsis ua cas, koj yeej meem mus nrhiav ib tug tib neeg nws yuav los pab tau koj thiab yuav hais qhia koj es koj txhob mus yuam kev li ntawd. Yog hais tias muaj leej twg thuam koj hais tias koj ua tsis zoo no, koj nyuaj siab koj tu siab dhau lawm, es koj mus muab qhov tshuaj los noj kuv txiav txim hais tias cas yus ua neej los nyob es yuav tsaug luag thuam luaj li no ces koj tu siab es ces koj cia li mus noj tshuaj tuag tej no ces tso tseg, txhob los txoj kev ntawd tsis yog txoj kev daws tau koj li teeb meem. Koj yuav los tham tus tib neeg kom nws yuav pab tau koj, nws qhia koj yuav ua li cas es haj mam yog qhov kev zoo na. Es txhob los ua li ntawd lawm, kuv pom nej, nej yog kuv cov nkauj cov muam mas nej los ua li ntawd mas kuj ua rau kuv xav tias ua cas nej mas tsis paub txog tias yus los muaj hmoo luaj los yus los nrog lawv nyob tau saum ntiaj teb no mas yus yog ib tug tib neeg kom muaj hmoo tshaj plaws. Ua cas yus tsis paub hlub txog yus es yus tseem muab yus roj siab tso thiab. Ua cas xav xav mas xav tsis thoob kiag. Mas txawm li ntawd no los xav tias nej coj mus xav, yog qhov kuj yog no coj los kawm thiab es txhob los ua ko. Kuv xav mas kuv lub neej li no, kuv muaj hmoo los nyob li no, ces kuv phem li no tsis zoo nraug li no. Kuv zoo siab tias kuv niam kuv txiv muaj hmoo kawg tso tau kuv los nyob lub ntiaj teb no, kuv los nrog hais tau lus thiab kuv los ua tau zoo yam lawv ua tau thiab. Zoo siab sib ntsib dua.